Yala, quick, quick. Yala, yala, yala. Chanel. Yala, Chanel. Okay. Yala, yala, yala. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Tugnaw kaayo lang. Quick, quick. Yala. Quick, quick. Laki nga nag-iniom sa kada noon. Maglaag-laag kami ni Quick Quick. Maglaag-laag kami ni Chanel. Yala, yala. Quickie. Quickie. Quick, quick. Quick, quick. Pangalan niya siya sa kuan, sa itlog. 'Di ba? Quick, quick man ang pangalan sa itlog. Husky baby! Too much big! Oh my God! Quicks! Franny! Quicks! Franny! Wala, dako kay siya, day. Alawa na, naglambod na. Iyang gisimot ang utin kung dako ba. Alawa na. Ala, dako kayo. Ang tara na kay big big kayo si Uncle ay. Bye Husky. Hi Husky. Lucky Husky. Ay, makigdula dahil si ano, si Quick Quick. Ano yan? Newton? No. Hindi ko pa Itong maliit na lang hindi pa. Hindi ko pa naman Newton. Husky. Naghihit yan si Lucky. Quickie ng mga ilang araw. Lucky. Buti na lang wala. Lucky. Ay, Kung naghihit yan, sigurahin na yan. Lucky. Si Chanel, pinantihan ko kasi may period eh. Yan. Kaya inaamoy-amoy niya. Tapos kinagat niya yung buntot niya. Anoid siya sa buntot niya. Wala na yung dila Quickie boy. Uy, oh my God, Quickie boy. So, wala ka talaga, Quickie. Manyakis. Franny. Franny. Lucky Franny. Big big Franny. Galit na si Quick Quick.